Alopecia, tassa nujaarunnersaqalerneq imaluunniit nujaarutivinnerluunniit. Nunatsinni amerlasuut alopeciamik eqqugaasarput. Nipituvumilli eqqartorneqarpiarneq ajortoq unnummanna sammingaatsiassavarput. Nuuk International Film Festivalimi Tumu nersorneqaqqammerpoq. Inuttat malinnaavigineqartut aamma Tasiilamut attaveqarfigissavagut. Tasiilamiiginnarluta aamma piteqaqqammernera sammisussaavarput. Maanilu issiaqatigissavagut Josef Kajammat taavalu Elvira Kuwitsi. Ilissi arfininngormat qanoq malinnaavisi? Annerusumik Facebookikkut malinnaavugut. Taavalu toqqaannartumik aallakaatitsisut malinnaaffigalugit attaveqaqattaarlutalu, attaveqaqattaarlungalu uanga nalunngisannik. Josef. Facebookikkuunerusoq malinnaavugut. Yes, unnuup ila uterfigeqqikkumaarpatsigit, tassa Illeq aallartippoq, akunnerullu ataatsip iluani sammisassagut qilanaarluta maanna saaginnariartigit. Ja, maanna issiaqatigaakka Naja Lund Kielsen taavalu Sascha Blidorf. Tassa ilissi immitsinnut ilisaritilaarsinnaagussi Najami aallartilluta. Najamik ateqarpunga. 39 ukioqarpunga. Qaqortuminngaanneerlunga. Marlunnik meeraqarpunga ueqarlungalu. Sascha. Uanga Sascha Blidorfimik ateqarpunga. 22 ukioqarpunga. Nuunuaraateqarlungalu guitariteqarpunga. Tassa unnummanna nujaaruttarneq imaluunniit nujaarunnersaqalerneq alopecia sammingaatsiartussaavarput, ilissilu tassa aamma nammineq alopeciamik eqqugaanikuugassi. Oqallisilivinnginnitsinni maanna paasiniaaffigilaassuarput tassa dronningip Ingridup napparsimavissi Suani Nakorsaq apersornikuuarput alopecia sunaanersoq, taannalu atagu takusaqarfigilaariartigu. Alopecia tassaavoq nujaarunnersaq, pingasunik agguataarneqarsinnaavoq. Alopecia areata nujaarunnersaq, annikitsuaqqat ataasiakkaarsinnaapput, amerlanerusinnaapput. Alopecia totalis, tassa niaquinnarmi nutsat tamarmik katagartut, taavalu alopecia universalis, timimiittut nutsat tamarmik katagartut. Inuk kinaluunniit alopeciamik eqqugaasinnaavoq. Meeraagaanni, utoqqaagaanni, angutaagaanni, arnaagaanni, kinaluunniit eqqugaasinnaasarpoq. Tuniluuttuunngilaq, kingornuttagaasinnaavoq. Ilaqutariit akornanni takusarparput kingornuttagaasinnaasartoq, kikkulluunniit eqqugaasinnaapput, meeqqat, inersimasut, utoqqaat. Maani nunatsinni takussaanerujussuupput arnat amerlanerusut, nunani allani affai affai, tassa imaappoq angutit affai, arnat affai eqqugaasinnaasarput. Kisianni naluarput sooq taamaannersoq. Paasineqarnikuunngilaq suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Alopecia tassa kingornuttagaavoq amerlanerpaartigut, kisianni imaappoq timi imminut sulilluni nujap sorleqarfik akiornialersinnaasarpai, naluneqarporlu taanna sooq pinngorneqartarnersoq. Tassa timi illersorniaraluarluni imminut ilaanni saasuttoortarpai, taamaalilluni nujaarunnersaq pinngortarluni. Akiorniarlugu nakorsaateqanngilaq, kisianni katsorsarniarlugu alopecia sakkortuumik atugariaanni cremeqarpoq nakorsaatitalimmik. Creme taanna atorneqarsinnaavoq, kisianni sunniutipalaaqarami, sunniutipalaarisinnaallugit amersaalisarnera, taamaalilluni illersuutaa aamma annikillilluni. Kisianni aamma ajornerpaatut nujat takkuteqqinnginnissaat tassani aamma pinngorsinnaavoq. Aamma imaappoq alopeciartut 80 procenti nalinginnaasumik nujaleqqittarput, ukioq ataaseq, ukioq ataaseq affaq qaangiukkaangat naak katsorsarneqanngikkaluarlutik. Periarfissaajuaannarpoq nakorsamik oqaloqateqarsinnaaneq. Nujaarunnersaq 50 procent sinnerlugu nujaarussimagaanni, ammip nakorsaanik immikkut ilisimasanimmut innersuunneqartoqarsinnaavoq, taamaalilluni aamma nujaasartaartoqarsinnaalluni tapiiffigitilluni. Taassuma saniatigut soorunami periarfissaqartuaannarpoq nakorsap oqaluunnissaanut, nikallortoornermut kingunerisaanilluunniit arlaannik pisoqarpat, tassanngaanniit aallaavigalugu nakorsat allat tassunga toqqammavigalugu nakorsaaserneqarsinnaavoq. Ja, tassa alopecia, tassa nujaarunnersaqalerneq imaluunniit nujaarutiuttarneq taanna paaseriaratsigu sunaanersoq. Apeqqusiullu tassa Najamut, illit qassinik ukioqarlutit paasiviuk alopeciamik eqqugaasimallutit? Meeraavunga. Ullumi angajoqqaakka oqaloqatigigakkit uanga isumaqarama sisamat missaani ukioqarlunga, kisianni tallimat arfinillit missaanni ukioqarlunga. Katagarsimavakka nujakka imatut annertunngitsumik, sivisuumik kisianni atualereerlunga anden klasse missaani taakku annertuumik katagalersimavakka. Tassa arfinillit missaani ukioqarlunga. Sassia, illimmi? Uanga 11-inik 12-inik ukioqarlunga kataqqaarpiarama. Tassa oqaatigisinnaavara ukiusunni nikingasorujussuusimapput taamani illit atualerlaajullutit, illit immaqa puparnermut ikaarsaarnialeruttorlutit. Soorunami arlaatigut immaqa misigisassat assigiinngittoqarsimassapput, Naja, illit? Ilaana. Uanga eqqaamajuaannarpara nujakka katatsit. Soorunami ima innikuupput takkuteqqittarlutillu, aamma katagaleqqittarlutillu. Kisianni inuunermi annerpaartaani nujakka katannikuugakkit taanna pigiinnavinnikuuara, soorunami inuusuttuaranngornini imaannaanngittukuluunikooqaaq. Aamma imminut tatigineq, imminut naleqartinneq tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigissagaanni. Taava assigiinngittukuluusimassapput soorlu taamatut inuusuttuaranngornermi meeraallunilu. Taakku aamma misigissutsit inissisimanerat assigiinngittarami. Sassia, ilisarisinnaaviuk taanna inuusuttuaranngulernermut taama aqqusaagaqarluni? Ja, ilisarnaqaaq. Eqqaamaviuk illit paaseqqaarakku qanoq misigisimanikuunerlutit? Uanga paaseqqaarakku angajoqqaarfigigaminga uuma nujatinut susuut katannersaqarpoq. Taava upperinngeqqaariarlugu takugakku assilugamiuk takugakku anngusukuluurlunga nasalerpunga. Unnuk naallugu nasaqarlunga. Taava imatut aalajangerlunga nasaq peeqqinngisaannarsallugu. Kisimiikkaangama kisimi kisianni soorunami peeqqittalerpara. Una misigeqqaarlugu taanna ila illit nammineq oqarputit angajuit takusimagaat illit nalusimallugu. Taava katagalerluarleqqaarmata eqqaamaviuk qanoq misigisarnerlutit? Uanga soorpinerput anniartarama kataleraangata. Allat aperinikuusakka anniarniarama, uanga kisianni annernakuluurtarpoq kataqaleraangata. Taava annernartarlutik taava soorunami imaattoq ingammik taamani pupalerluni kanngunarsilluni selvtillid imaattoq nassaariniarlugu eqarnartarnikooqaaq. Tassa taanna imminut tatigineq taanna assut kalluarneqarsimassagunarsisoq takorloorsinnaavara. Taamani eqqaamaviuk arlaatigut nalunngisaqarnerlutit allamik taamatut aqqusaagaqartumik? Atuaqatimi anaanaga attavigivaa taamani sivitsereersoq paasillugu alopeciartinnga toqqorteqqaarnikuugakku. Taava paasigamigit alopeciartinnga imminut uulia atortakkani tunivaanga, taava taanna atortalerpara. Taava kisianni taanna kisimi nalunngisarivara allat alopeciartut. Taava naamik meeraalluta takunikuullugu apersikuluurtarnikuullugu. Kisianni ilitsinni takunajornikuuvunga. Naja, illimmi meeraaninni taanna tassa imatut nalinginnaasukullamik immaqa misigisimavat mikisuullutilluunniit tassa aqqusaagarigakkit. Taanna pupalernermi taakku misigissutsit aqqusaarneqartartut aamma immaqa ilinnut pikkunakullassimassapput. Ilaana, imaannaanngittukuluunikuuvoq taamani. Kammalaatit kisianni aamma ilaquttallu isumaqartorujorujussuupput, qanoq uannut kiinertarneri. Soorlu oqareernittut, tassami qanoq taasarpa isaasalerlugu uanga sungiusimagamikku taamaatinga. Taava allatut isiginnajoraminga. Taanna uani isumaqakuluunikuuvoq. Apeqqusiineq ajorlutit imatut eqqartorniartarneq annertunikuunatik. Fokus tassaniinneq ajornikuunera uani taanna iluaqutaasukuluunikuuvoq tassami taanna sungiusimaneq eqqarsaatigalugit. Taamaakkami taanna kisianni soorunami sorsuutit assigiinngitsorpassuasi atortarnikuuakka soorunami kisianni ilaquttakka taakkua immaqa nukittoqqutiginikuunerivakka arlaannik nuanninngitsumik pineqarumik ingerlaannaq saaffiginnittarpunga nalunnginnakku illersorneqartussaallunga. Kammalaatinik angajoqqaanullu taanna immaqa atortukuluunikuuvoq. Uku sorsuutit assigiinngitsut atornikuusat soorlu suukkajunnikuuppat? Immaqa taanna soorlu sassiatullu ila kanngusunik immaqa. Taavalu kisianni aamma kanngusunik takutikkusuppallaarnagu. Taavalu aamma allaanererusunnginneq allanut meeqqaninngaanniit, inuusuttuaqqaninngaanniillu. Taanna inituukuluunikuuvoq. Taava aamma soorunami kamassaarneqarnissaq. Taanna meeraalluni inituukuluunikuutaanartaa. Kamassaarneqartarnikuugassaq, Lars? Ila, ja. Kisianni nalunngilara annikitsumik kamassaarneqartilluni tassa angajoqqaanut oqaruma ingerlaannaq aamma illersuilluta aallartittarput, soorunami aamma taakkua ila eqqigaasaraamik. Sassia, illimmi? Uanga imatorsuaq toqqaannarlunga kamassaartippiarnikuuvunga, kisianni soorunami meeraalluta meeraqatit kamassaareriaraluarluta, sooruna qileqqaannaavittarpit, sooruna nuummeeqqaannaavittarpit, soorlu qassissaat aperisarlutik, kisianni imatorujussuaq immaqa social mediarik misigilaarnikuuara, kisianni imatorujussuaq kamassaartinniarnikuuvunga, aamma assertuaannarsinnaanikuugaluarakkit. Taava una eqqartukannereerparsi inuunissinni qanoq sunniuteqartartoq. Una aamma ilanngutassiap tullianut aamma takusassaqarpugut anaanaasoq, qitornaalu aamma taamatut aqqusaagallit. Tassa ilanngutassiami takusaqassagut massakkut Qaqortumut kujavarterluta apersornikuuarput anaanaasoq oqarnittut ernera aamma alopeciamik eqqugaanikoq. Taanna takusaqarfigilaariartigu. Sioqarlunga. Nana Høegh, uku asserpassuit akornanni nujai qernarii takuneqarsinnaapput, 30-nik ukioqarluni uffartilluni tupannartumik misigisaqarpoq. Uffarlunga malugilerpara uffareerlunga uffarfii una ristia. Nujat ulikkaavit. Allartereerlunga nujakka takilaartigigami. Illaarlunga aamma børstik aamma nujat ulikkaavit qiiaamertaqattaalerpunga qiiaamerta. Immaqa qaammat ataaseq iluani eqqaamagunnaarpara kisianni sivikitsoq piffissap iluani katapput. Taanna. Nanna Høegh aamma Aali Backhardtikkunniippugut. Ulluinnarni inuunerannut Nannap nujaqannginnera ulluinnarni inooriaassianut allanngortitsinngilaq. Timimigummi aamma anniaateqanngilaq. Taamaallaat. Maani annernanngilaq kisianni qamuuna annernarsinnaalluni. Nanna Høegh inuusuttuaraallunilu timersornermik nuannarisaqartuuvoq, soorlu suloqartartuunikuuvoq tunniutiinnassananilu. Assivinni taava allan. Nujaaroqqammerlunili sanngiillisimagaluarpoq. Taqissimaanalerlunga, nasaqaanavilerlunga, inuit akornanniinnissaat nuannarigunnaarlugu. Imminut matsitigisarlunga aallaqqaammut pinikuuvunga. Kisianni taamaaginnarnanga, naak allatut ajornaqaaq, uanga nammineq piumasserinngilara taamaanissara. Taava ila aamma timersortorujussuugama, taava taamaasillunga, nå, nasartaatilerlunga taamatut aallartippunga. Nanna Høegh maanna 61-inik ukioqarpoq, ukiunik 31-nik alopeciarnini, qangali akueraa naak aallaqqaammut artorsaatigisimagaluaqalugu, akuersaarnissarli pingaaruteqarnerarpaa. Imminut piumasserinngisannik takkunnikuuvoq. Nakorsarneqarsinnaanngilaq, suneqarsinnaanngilaq. Taamaammat inuunermi sinnera aamma atortussaagakku akuerinikuuara. Tassa ilanngutassiami takuarput assut alopeciarnini Nanna paasigamiuk assut nakkangasimasoq. Taanna akuersiniarnermi taanna aamma aqqut imaannaasimanngitsoq takorloorsinnaavara. Naja, illit angaasorujussuuvutit ilisarserpasillutit. Ja, tassa oqaatigisaa ilisarnartorujussuupput. Aamma taanna piffissaq tassami atornarsinnaasarami akueriniarnissaanut ineeqatiginissaanut taanna piffissaq soorunami sivisusinnaavoq. Uannut immaqa uunga tassami tunnganerinikuuvoq, aamma oqaasii ilisarnarnermi angajoqqaama aamma perorsakkuloornikuugaminga ila anniaateqanngilatit timikkut allakkut. Nujaannaapput aamma peqqipputit, taakku akuerisariaqarparput. Taava aamma taamaasillunga soorunami tassiinnartaatut eqqarsartaatikka aamma sunneqqasorujussuusarpaa anniaateqarnangalu taamaallaat soorlu aamma Nanna oqarneratut ugguunaatut annernarluni. Tassiinnartaatut ilisarnartorujussuupput. Taamaakkami Uanga taanna immaqa tassami arlaatigut allaat nerissitigilaarpara mikisuullunga taanna pigisarilernikuugakku. Taamaasillunga soorlu ullormiit ullormut una katagalernikuunnginnama soorlu tassami anginerillunga, ukioqarnerillunga. Taanna ilimagivara immaqa sunniutaa sakkortunerinikuusimassagaluarpoq, taamaakkami nikallungasarnikooqaanga soorunami inuusuttuaraallunga, kisianni aamma amerlasuutigut inuusuttuaraanerup aqqutaani taanna nalinginnartoq isigikkajunnerusarpara. Kisianni immaqa aamma inuttut tiguseqqajaasarnera annertunikuuvoq, inuusuttuaraallunga. Kisianni aamma inuusuttunngoriartorninni inersimasunngorninnilu aamma iperarnikooqaakka inuttullu allatullu aamma piginnaasakka allaagamik. Sassia, illimmi? Uanga ilaatugoriarlunga akuerisarpara, ilaatugoriarlunga taava nakkaqqittarpunga apeqqutaalluni qanoq katerartigisarnersoq. Imaat akueriniarneq sivisunikooqaaq aamma kisianni qaangerlugu iluartukuluuvoq. Kisianni soorunami aamma ulloq ilaatugoriarlunga nakkaqqittarpunga ilami erloqinarnermut. Taamaassaaq. Tassa oqarputit 12 missaani ukioqarlutit paasinikuullugu. Taamani paasigakku napparsimmaviit arlaatigut ikiorserniarneqarpit? Anaanalu nakorsiarpugut nalugatsigumi suunersoq, iserpugut nakorsaq oqarpoq. Alopeciavoq, susinnaanngilarput, du må lære at leve med det. Ja, tassa imatut paasillugu inooqatigiinnartariaqarpat. Taava oqarfigivaanga uanga mikivallaarama googleqqusaanngikkiga, taava anaanagooq kisimi googlissagaa, taava tassa ukeerpassuit misigillugit nunarsuarmi kisimiillugit taamaaqqusarlugit googleqqusaaneri pillugu, taava uanga tassami saanaliarneq taamani iluaqutiginikuunnginnakku nuannarinikuunngilara saanaliarsitigeqqissallugu, taava kisianni alopecialeramalu ukiut arfineq-pingasut qaangiummata 2020-mi paasivara sunaaffa taperneqarsinnaasutut nujaasat taarnissannut ikiorneqarsinnaasutut, taava takanungaarami ingerlaannaq ikiulerpaanga nujaasat taartillungalu. Taava taamani tassami annernaqaaq taama mikitialinnaasut taamatut nakorsimioqarfigitiinnarluni. Takorloorsinnaavara immaqa aamma napparsimmaveqarfinniit ilisimasimmaat killeqarnerani aamma taanna aallaaveqarsimasinnaasoq. Kisianni taanna tikikkumaarparput, massakkut Sisimiuninngaanniit aamma ilanngutassiami takusaqartussaavugut. Ilaqutaasunik allanik aamma tassa oqaloqateqarnikuuvugut. Taakku Sisimiuniipput. Paniga massakkut 11-nik ukioqarpoq. Taava ataatsimik ukioqartoq nujaarunnersaq aallartittoq takoqqaarpara mikisuararsuaq. Taassuma kingorna nakorsiuppara, paasisaqanngilagut tassani, taava kisianni qaammatip iluani nujaat tamarmik katapput. Tupernap paniata nujaarukkiartulernera paaserusunneqarmat soorunami misissorneqarpoq. Napparsimmavimmi innersuunneqarami meeqqat nakorsaata malinnaavigilerpaa. Taavalu tassanngaanniit aamma nakorsannut immikkut ilisimasalinnut innersuuteqattaarlugu assigiinngitsunik misissorneqarpoq. Suna aallaaviusinnaanersoq nujaatut katanneriniit. Ulloq manna tikillugu paasineqanngilaq tupernap pania sooq nujaarukkiartulersimanersoq, paniatalu taamaalinera soorunami anaanaasumut assorornaqqaarsimavoq. Immaqa marluk pingasunik ukioqartoq eqqaamavara uannut anaanatut assoroornalaarnikuuvoq pissutigalugu uanga qanoq iliorsinnaannginnakku nujaat iluartalliseqqissinnaanagit ingerlaannaq. Taava inuttaata nammineq kissaatigisarnikuugaluaramiuk nujakkaajorusulluni nammineq nutsani suliarerusullugit. Tassuunartaatigut susinnaanani assoroornalaarpoq. Tupernap pania mikisunnguulluni nujaarukkiartulerami kingorna alliartornermini sungiusimaannarsimagaa arnaa oqaluttuarpoq. Qujanartumik allatut paninnut annerusumik sunniuteqanngilaq, nammineq aamma sungiusimaannaramiuk, kisiannili aamma ilaatigut meeqqaniit immikkuullarittutut isigineqartarnini oqartarpoq qatsullugu. Tupernap ataataa Kaali Illermiit pulaarnitsinni isersimaqataavoq, ernuttanilu mikisunnguusorli malittarisarsimavaa. Nujaarutseqqaarnera uagutsinnut tassa sungiupparput aallaqqaataaninngaanniilli. Imatut oqaatiginnagu imaattornaguluunniit. Tassa pisussalut tiguinnarparput. Imatut pinngilarput nalliuttuta. Ernuttanninngaanniit allaninngaanniit annerutillugu pinngilara. Taamaattuunera pillugu. Erngutaa Aataminut qanilaartuugami mikisuulluni Aatami nujai pinnguarerujoortarsimavai. Nujasalersortarpaanga assorsuarlu taakkua nutsat pinnguarisarlugit Aatani nujalersorlugu. Tassa taakkua ersiutit kisianni inequnartumik nuannersuillu. Allaannguutaanngitsumik ulluinnarni ilaqutariinnitsinni. Nujaarunnersaqartitilernermik nujaarutivinnermilluunniit nalaataqartartuni Tupernakkut nunatsinni kisimiinngillat. Tupernallu nuannaarutigaa maanna ammasumik sammineqarmat. Allanik takusaraluarpugut kisianni aamma imanna oqaloqatigiinnariaannginnatsigit, nalugatsigit. Kisimiiginarnermik nammineq taama nalaataqartuulluni nuannarivara taanna qaqinneqartoq. Neriullunga qanoq eqqartorluarneqarnerusinnaasoq. Paasitikkusunnarnermi aamma taamanna nalaataqartoq kisimiinngitsoq. Qularinnginnakku aamma panimma aamma nammineq eqqartorusuttalissagaa, oqaasinnguilluartaleqqeriaruni. Taava kisimiinngitsutut misigeqqunarnermik. Aatsaat. Oqaatigissavara Tupernap paniata kissaateqarnera malillugu uani ilanngutassiami assitigut nuisinneqanngimmat, taamaammallu Tupernap taassumalu angutaa Kaali kisimik ilaapput. Tassa uani ilanngutassiami takuarput imaattoq. Ilanngutassiami takuarput una. Kisimiittutut ilaanni misigilertarneq. Taanna taava ilaquttat tungaani aamma tapersersuineq. Ilisarisinnaavisiuk taanna? Sassia immaqa siulliullutit. Ja. Uanga ilaquttakka tapersersukulukuluartarnikuugamik aamma suli ullumikkut kammalaatikka imaat kataqarsuarnikuugaangat ullaakkut anaana nujarmiilersorininga asserliit tamaasa nujarmi immaqa 15-20 tungaanut atorlugit. Taava atuarfimmi nuilaarsimagunik kammalaatikka ikiupallallugit imaat aaqqittarnikuuaa tapersersorteqqikulooqaanga. Naja. Ilaana. Annertuukulummik tapersersorneqarneq taanna isumaqakuloortukuluusoq soorunami. Aamma eqqaamasarpara uanga aamma apersortilerama anaanaga ima sanatitsilluni nasaaqamik. Ila tamakku assigiinngitsorpassuit kalaallisooraangama aalajangersimasut atortagassaaq kalaallisuunut tulluup. Ila tamakkorparparujussuit assigiinngitsut tapersersuisarneq annertoorujussuuvoq. Taanna isumaqakuloortarpoq. Tassa aamma ilaatigut eqqaaneqarpoq angajoqqaatut aamma nalornineq pigineqartartoq. Uku immaqa isiginnaartut eqqarsaatiginerullugu immaqa angajoqqaaqarput aamma isiginnaaqataasunik. Taakku qanoq oqarfigerusussinnaaffisigit angajoqqaat qanigisaasulluunniit? Tassa angajoqqaat isumaqakuloortorujussuupput taamatut inissisimalluni imaat. Paasinnissinnaanerat kisianni aamma soorlu ulluinnarmi ajornartorsiutitut isigineqannginnissaa qanoq taasarpaat. Soorlu ullumi uanga angajoqqaakka oqarput aamma taanna malugisarpara. Iserterlutik artorsartarput. Uani takutinngisaannarpaat artorsarlutik. Misiginikuunngilara meeraaninni angajoqqaakka isigitillugit artorsartut uani katagarneq pillugit kisianni uanga isiginngisannik. Taanna taamaakkami immaqa aamma imatut tassami aliasunnartutut soorunami aliasuutiginikuugaara kisianni soorlu ulluinnarni ajornartorsiutitut aliasuutitut taama annertutigisumik tikinneq ajornikuuara pissutigalugu angajoqqaakka aamma ilaquttakka isiginikuunnginnakkit imatut aliasuutigigaat. Kisianni arlaatigut uanga aliasuutigalugu taagaangamikkit qisuariartarput uanga sinnerlunga. Soorlu uanga soorlu illersuisukka. Saaniit taamatut misigikkuloornikuuakka. Suli soorunami ulloq manna tikillugu. Sassia illimmi? Uanga aamma tassa taamatut imaat Aliasunnartut isigitinnagit taavalu aamma anaanaga artorsarsimassappat toqqorterluta aamma tassami uannut takutinnagu. Taava uanga isikka saavani aliasuttuuppat soorunami immaqa aliasunnerusimassagaluarpunga. Taava immaqa tapersersuinnarlugillu immaqa. Soorlu uanga aamma ikasaraangama nutsakka pillugit tassami. Taava immaqa inuup nalisai tamaasa imaalipiloorlutik soorlu illaruaatigeqqusaagakkit. Taava ilaquttakka illakulaarlutik pisarlutik illaqatigisaramiuk immaqa taamatut qanittaasut taamatut tapersersuinnarnikuuaanga. Tassa una inuup nalusap taanna qanoq qisuariassanerlutik nalusarsimavai. Tassa aamma iserfigillatsiarparput taanna napparsimmavimminngaanniit tassa oqarfigineqaannarsimassutit ilinniaannassuup qanoq inooqatiginissaa iluamillu ikiorserneqarneq. Taanna ilisimasat killeqarnerani aallaaveqarsinnaassasoq takorloornarpoq. Nunatsinni taamatut alupiisiaqarneq ammanerusumik pissagutsigu qanoq iliorsinnaavugut? Maanna Naja siulliullugu. Uanga taamani tassami 80-ikkunni meeraavunga. Ilisimasat kittuaraakasippoq naluarput taamani sunaanersoq. Uanga aamma immaqa mikinerpaaq. Kisianni aamma nalunngilara angajoqqaakka naligaat sunaanersoq. Misissorteqattaartarnikuuvunga. Hormoniippat, suuppat assigiinngitsut. Kisianni massakkut ilisimasagut annerteqaat, eqqartorneqarnerinissaa aamma paquminanngitsut, ilaa paquminartittaramik inuit eqqartornissaa soorlu anaanaasa aamma oqarpoq ilaa takusaqartarpugut, kisianni aperineq ajorparput ilaa aamma soorlu innimigalugu inuit soorunami taamatut inissisimasut. Aamma uanga imminerlunga taama misigisimasarpunga, inuit allat naapikkaangakka taamatut takusinnaallugu tassami nujaqanngitsoq. Kisianni immaqa eqqartornerinissaa taanna, tassami, soorlu uanga imminut nappaateqartutut inissinneq ajorpunga, kisianni nujakka nappaateqartut isiginiarnerulernikuuakka ukiuni kingullerni aamma ilisimasakka annertunerigaluttuinnartillugit. Imminut aamma stempelinnginnissaq taanna nappaateqanngilanga, ajunngilanga, inuttullu allatullu inuuvunga. Paquminannginnissaa immaqa taanna tassami eqqartornerinissaa. Immaqa aamma tassuunatigut atuarfeqarfimmi aamma peqataanerusinnaapput. Taamaappoq. Sassia, qanoq isumaqarpit? Tassa ammanerusumik oqallisigalugu. Taavalu ila ullumi uanga meeraallunga taamani nujaqanngikkaangat, kræftertoruna. Aalimasimmaaq soorlu alupiisiarlutik pisut. Inuivimmi nalugamik suunersut. Mittarfinni security-kkuuleraangama nasat piisa, alupiisiarmat, suugami. Taava immaqa oqallisigineralugu inuit aamma taava paasiniassavaa kræftiinnaanngitsoq imaluunniit alopecia suunersoq. Paasinarpoq. Siunissami qanoq neriuuteqarpisi taamatut ilisimasat tungaatigut pitsanngoriartuinnartoqarsinnaagunarpoq immaqa? Uanga neriuppunga imaattoq tassami soorunami neriuppunga ullut arlaanni arlaannik akiuussutissamik nassaarumaartugut, kisianni Kalaallit Nunaanni neriuppunga siuarsarnerulaassasoq atortorissaarutinik, soorlu nujaasartaarniarneq erloqinartukuluuvoq Nuummi nujaasalerisartoqannginnami, nujaleriffiit nujaasalerusinnaanngillat, qalluusaarutinik peqanngilaq Nuummi, Danmarkiliarlutit Danmarkimi ulikkaavit, allanut nunaannukarluni ulikkaavit, imaattoq, ikiuutaasinnaasunik, vitamiinit tamaasa imaattoq allanut nunanut pigaa, uanga misigivunga Kalaallit Nunaanni kinguarsimakuloortoq tamakkununnga tunngasunik. Naja, anngaavutit. Ja, aamma taanna uanga soorlu meeraallunga aamma tusaasinnaasara malillugu ila nasaqarneq taanna, pingaaruteqartukuluusarami, kisianni aamma aalajangigassat ikittuaraarukasiillutik eqqaamasarpara soorlu aatsaat Danmarkimi angalagaangatta nassaarsinnaasarlutik soorlu iluarisannik. Periarfissat tamakku soqannginnami maani. Aamma uanga aamma aatsaat ukiorparujussuit qaangiummata paasinikuuara sunaaffa nujaasanik aamma qinnuteqartoqarsinnaasimasoq. Ila tamakku ilisimaneqarneq ajorput. Periarfissuuppat soorlu qallukatagartut taakku massakkut tatoveerertissinnaanngornikuupput. Kisianni maani aamma soqanngilaq suli. Aatsaat Danmarkiliaqqaarluta. Angalanerlu aamma akisoorujussuulluni pilersikkusukkaanni. Aamma ullumikkut soorlu peqarpoq. Soorlu taakku tikkormik tatoverinngeeqaat. Imermik imaattortaq qallunaartunik aamma tamakkuninnga peqarpoq. Kisianni tamaani takissaanngillat. Taava piniaraangat aamma tassa allanut nunanut pissutigileeqaarluni. Tassa nunatsinni qaammasikkilaarnitsinni immaqa taanna takussutissaavoq. Neriunnarsinnaavoq tassa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pitsanngoriartorsinnaaneq. Kisianni tassa maani immaqa oqarsinnaavugut oqallisigineqarnera ammasumik immaqa aallartippoq, unnuk manna eqqartungaatsialaarparput. Qujanarlu Naja Lund Kielsen, Sassia Bliedorfilu unnuk manna pulaartorisinnaagassi. Ja, piviusulersaarut Tumu Nuuk International Film Festivalertoqarnerani sapaatip akunnerata siuliani nersornaamik tunineqarpoq. Piviusulersaarut atagu takusaqarfigeqqaalaariartigu. Tasiilaq Kalaallit Nunaata kangianiippoq. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput, uppaliinni imminornikuupput. Tasiilaq kalalaalusut taanna takuneqarpoq. Wikipedia. Uanga kiitterpaartaavoq neqiulaalu. Tamaani Tasiilami. Hello, bitch. Kinguaatsatta misiginikuulaaruk misigeraatsanngippata. Asuli tianertariaqanngitsoq. Alaqaaqartigaakku. Aliasumik. Takilitsigit uanga iluameerpiuk. Tamaappi. Mette tunngavigalugu. Aata qaoqaasinngualerti. Tusaqquugaluarpara naanammaniippoq. Tortimitsinni iluaniittut. Tamaasa annisitsigitsi taava pitsakkaarhuutaarmik misiginnaartitsi. Taamani takilerusukkiga nunaqqalinnut tortu inuuneq kajumikkaarpoq. Tamatta nammineertilaartuaannartoq takorluuisinnaavara qilittiva nipilersortulerluni erinarsortuni taamatut. Kainna. Tassa Nuuk International Film Festivalimi piviusulersaarut Tumu nersornaasiseqqammerpoq. Tassanilu piviusulersaarut malunnaavigineqartoq Tasiilamut maanna attaveqarfigaarput Ainu Taannaajik. Ainu, pilluangaaritsi. Qujanaq. Tassa Nuummiipputit Tumu nersornaammik tunineqarmat. Qanoq misinnarpa peqataaffigalugu? Aamma anertinnerani takutinneqaqqaartoq Tumu. Taagimiinngitsooraga kivaattoorhuutsuajaat timmisartumi. Taava naalagaartoq tamaat tikittunga. Taava kisianni kiiortuni takutippara tattamanngornikuuasini. Taava qanoq kisianni sakkortukkaavoq qanoq ilakka Laartikkut ilaalutsaagaluit angimiinngitsoortunga aamma Laartikkut. Taava kisianni qujanartumik aamma arfininngornikkut atortussaagaluartunga. Ima aflysertunga taava taanna closing ceremony-mi ilaattunga taava tassani jury awards-mi toqqagaaniuk, nersornaasigaaniuk ilaatigut. Ima annilaarnaqaaq immaqa ilimaginngikkaluarlunga nersornaasigaalutsoq. Qujanartumik immaqa aallanngitsoornersoq taanna iluaqutitaqarpoq taamaasilluni aamma peqataaffigalugu. Taanna nersornaaserneqarneq qanoq illit atorsinnaaviuk? Oqaasitalernissaa nalunaarpoq kisianni qanoq ina qiimmaattunnaqaaq ima qanoq ina piumassuseqaleqqinnaqaaq soorlu iliuuseqaqqinnissamut soorlu annertuliilumik iliuuseqaqqiusunnaqaaq kingorna nersornaaserneqarnitta kingorna. Taamatut nersornaaserneqarneq. Aap. Ajunngilaq. Ima patsigilaarpara Tamaani Tasiilami annikikkalivami malinnaartinneqanngimmat kisianni gameteeraavoq. Paasinarpoq. Tassa qanoq neriuuteqarpit, tassa oqarputit piumassusininnartoq suliaqaqqinnissamut. Qanoq illit neriuuteqarfigaat tamanna? Suli aatsaat atortippugut. Suli nunarsuaq ilaanni Europami tamatta takutinneqaqattaarpoq filmi. Taava angalaq tutsaaruvoq aamma ukiut naalinnagit. Taava suli annertuvoq sumut pittugut pilersaarusiuk, taava kisianni neriuppunga arlaannik sunniuteqarsimalissagimmik ilaa. Aamma qanoq ila uagutsinnut sunniutaa gamenernerani immaqa aamma eeqalitsinni taama takutissinnaaniuk tuttuusimaarnerani. Tassa nuanneqaaq pilluaqqigillu. Qujanaq. Qujanarlu unnuk manna attooqarfigisinnaagatsigu. Qujanaq. Tasiilamiiginnarluta sammisamut allarluinnarmut saassaagut. Tassa Tasiilap arfininngormat immaqa nunatsinni amerlanerpaat malinnaaffigisimassajunarsuaat piterarmat anorersuarujussuarlutik. Sammisaq saatsinnagu piteraq pillugu ilanngutassiaq takoqqaalaariartigu. Piteraq imaluunniit aqqarsarneq tassaavoq Sermersuarmiit anorersuarujussuaq. Tassa anori nillersorujussuaq sakkortooq ingerlaarnermini sakkortusiartuinnartartoq. Soorlu anorersuaq Sermersuarmeersoq qaqqaniit portusuunit sakkortoorujussuarmik aqqarsarnertarpoq. Sinerissamullu apuuttarluni. Piteqqap immikkuullarissutaata ilagaat anori nillertuinnaasarmat. Piteraq nalinginnaasumik takkusimaartillugu sekundmeterimut 40 meterit angusinnaasarpai. Sakkortunerpaajugaangami sekundmeterimut 70 meterinik sakkortutigisinnaasarpoq. Tassa Ulussaarsuup marloriaataannik sakkortunerusinnaasarluni. Soorlu Ammassalimmi februaarip ulluisa arfernanni 1970-imi piterallarmat anori sekundmeterimut 90 meterit tikillugit taamani anorersuarujussuarsimassangatinneqarpoq. Tamatumami malitsigisaanik ilaatigut illut taamanikkut aseruatsiterujussuarsimapput. Ja, massakkut issiaqatigaakka Josef Kaajammat Elvira Kuuitsilu. Ilissi nammineerlusi aamma piteraq misiginikuuarsi. Qanoq eqqaamasaqarfigaasiuk? Tassa uanga Tasiilamiikkallarama soorunami misigiuartarparput, soorlu sungiusimaannartutut ipparput. Immaqa eqqaamanartinnerusarpara meeraanerullunga nunaqarfinnguami Tiilerilaami peroriartornikuugama. Taava illutsinni immaqa ilaatigut soorlu silattoqqaarninni eqqaamasama siulliit allaat ilagivaat. Soorlu piterarujussuaq, ukiumiuunerusoq piterarujussuartoq. Taavalu aanaga ernummakkaalaartuugami eqqaamasarpara paatsinnut aneriaannanngorluta uanga nikippiarsinnaananga atisaqarujussuarlunga. Tassami sakkortoorujussuusarnikuusoq eqqaamavara. Suu. Elvira, illimmi? Ja, uanga aamma tassa qaatuusarivarput piteraleraangat ikittaartartoqarpugut. Qaatukkamali ikittaartartut taakkua aallartikkaangata taava paasisarparput piterartussaasoq. Taavalu illut igalaavi matoqarrapput. Taava taamani qaatukkama illut inissiap taassuma imaattoq igalaavi tamarmik matoorartitersinnaasarput. Taava taakkua imaattoq aallartikkaangata igalaammat matoorarlugit aallartittarput. Taava taamaattussaannartoq isigivara taakku piterartarnera. Taava ataasiarlunga kisimi 2000 qassimiuseraara, 15. Sakkortoorujussuarmik taanna taama sakkortutigisumik anorlertumik maluginikuuara. Taamatut pajaarmat massakkutut sakkortutigipajaannguatsiarpoq. Tassa weekendimi arfininngormat piterallarmata assut aamma sakkortunaarsimavaat. Qanoq ilissi malinnaavigivisiuk? Josefine siulliullutik. Tassa uanga Facebookikkuunerusoq malinnaavunga. Nalunngisakka ilaquttakka qanigisakka soorlu statusillattaasut malinnaaffigalugit. Tassa tassuunaaneruvoq. Soorlu massakkut uani assi takusinnaavagut piterallarmat inissiat angallatillu uppikaatitingaatsiarlutik igalaajarrassimapput. Facebookimut aamma taakkua tassa malinnaaffigineqartorujussuusimallutik. Arlaannik aamma Facebookimi livertoqartoq takuara. Suna aamma malinnaavusi? Tassa arlalitsigut takuara imaq qangattarluni portusoorujussuarmik kaavittuliusattorsuulluni taamatut. Taanna takuakku ernumammilaartutut misigilaarpunga siornatigut takusareeraluarlugu kisianni soorlu una sakkortunerpasittoq. Una aamma ernumanaqutigilaaramiuk aasakkuugama massakkut ila ateqqarsinnaasut sumi tamaaniinnerullutik. Una ukiukkut piterallaraangat aput taanna ila ingerlaartartoq. Navianannginnerusutut ikkami. Soorunami issinnerujussuusaraluarluni. Kisianni makku ila aseruisinnaasut takussaanerusarami aasakkut. Elvera, illit maani ilinniartuuvutit, ilaquttatillu tamapajaamik Tasiilamiillutik. Qanoq illit malinnaaffigivit? Attooqarfigisimassavit? Imaattoq, immaqa nukakkukkaannerusoqqutsinnerulaartumeeriarmata taakkua paasiniaaffigivakka. Taava angajoqqaama illuat annerusumik tassani malunnarpiarneq ajorami. Taava taakkua attaveqarfigivakka taavalu malinnaaffigalugit imaattoq live-illattaasut taavalu oqaloqatiginnittaqattaarlunga livertunut assigiinngitsunut malinnaallattaallunga aatsaat qatserisartut aggermata malinnaajunnaarlunga. Qanoq, qatserisartut imaattoq ingerlatsilermata malinnaajunnaarlunga innarpunga. Josef, illit? Tassa malinnaanartorujussuuvoq soorunami qivallakaanalaarpoq Facebooki. Maanna nalinginnaasumik Facebookernerulaarpunga unnuk taanna. Kisianni soorunami ernumanaraluarluni kisianni uanga soorlu qanoq nalunngereerpara inuttaasa sungiusimareeraat. Taava qanoq piareersaateqartarnerlutik nalunngikkaat. Taava soorlu saammarsaatigiinnarlugu aamma taassuma takkukkiartornerani piareersarluarsimassasut. Atagu videoliat aamma nammineq videoliat takusaqarfigisussaavugut taakku eqqaallatsiakkagut ilai Facebookimi iliorarneqartut. Aqqalu Jessen Skiftimiit kiisalu Sara Grønvold Christensenimiit piteqarnerata nalaani immiunneqarsimasut takusaqarfigilaariartigit. Piteqarpoq takkutingajaliuk. Naa. Anorip imartinngitsupajuaa. Aana takkutinnaleqaaq. Takkaak. Unnualu sakkortunerussaarpalulluni. Aamma kommatsiaqqat oqquartaanut inissiortarnikut. Aarimmi. Inissiaq aalalaarpoq. Aamma kommatsiaqqat. Aappalaartulerpassuarpoq uernera. Takkuttarami sakkortoorujussuanngorluni. Biilikkut maani oqquisikkaluaratsigu. Suut eqqorpalluni. Massakkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Tasiilami qatserisarfimmi pisortaq Henrik Andreassen. Hinnarik. Aluu Hinnarik. Tassa Peter qaangiuttareerpoq. Aluu. Qanoq ippisi? Tassa eqqissigassaavugut massakkut. Tassa Peter takkuttussaasoq ullut arlallit sioqqullugit. Ilimasaarutigineqartut aarlerisaarneqarpusi. Qanoq piareersarpisi Peteqqamut takkunnissaanut? Tassa politikkut oqaloqatigilaarlugit kommunillu aamma oqaloqatigalugit kommunikationiminngaanniit, Kommuneqarfik Sermersuumi iluaninngaanniit allagartaliivugut innuttaasunut. Så, teqqasinnaasut tamaasa pituttornissaat. Tassa aamma ullumi oqaloqatigiinnitsinni eqqaavat Peteqqap takkutinnginnerani Tasiilami biilerlutit angalaarsimallutit. Tassani suut eqqumaffiginiarpigit? Tassa arfininngornikkut ualikkut illoqarfik kaajallappara. Maluginiarlugu qanoq allagartatigut, qanoq. Nalunaarutigut qanoq sunniuteqarsimanersoq malunnarpullu aamma innuttaasut ajunngitsumik tigusimagaat sapinngisamillu suna tamaat pitullugit pisimagaat kaajallaanini maluginiarpara taanna. Tassami nutaarsiassatigut atuarparput inuit katillugit 47 piterarnerata nalaani qimagussuunneqarsimasut. Inuit qassit eqqaani sianerullutik aallartippat? Siulliit arfineq-pingasunngulivissoq sianerullutik aallartipput. Taavalu imatut inissisimavugut aallaqqaammut igalaanut tunngasortaat matoornissaanut silataatigut pisiortulaarnikuuvugut annikitsunik. Taavalu taakku siulliullugit taamatut ingerlappagut. Inuit sianerutileramik suut pillugit sianikkajunneruppat? Tassa igalaat, siullermik igalaat pillugit. Igalaavut aserortertut, qanoq taasarpaat qallunaatut termoruder. Igalaat marloqiusat taavalu silarleq aserorsimasoq, ernumasut. Taamatut inuit ataatsikkut sianerutilermata illit nammineq misigissutsit eqqarsaatillit suut pigivigit? Soorunami misiginneqatigaakka ulapaarnitsinni taamatut ingerlanerani sianeruttut ikiliartuinnarmata malunnarami igalaat sianeruttut, igalaat aserortertut, silarleq taanna igalaaq, termoruder silarleq aserortertut ingerlavoq taavalu uagut aamma malinnaasinnaajunnaarluta qatserisartut biilianit angalaarluta ikiorniarlugit, qatserisarfiit biilii aamma igalaajaraamik siullermik marlunnik, biilit siulliit marlunnik. Taavalu tassani aalajangerpugut taamaalinerani qatserisarfimmukarlunga ittorput oqaloqatigalugu Nuummiittoq paasitillugu pisut suunersut. Tassaninngaanniit aamma aalajangerpugut annaassiniarneq pisariaqavittut aatsaat ajorpat, igalaat tamaat ilummut qaarpat. Taava taanna aatsaat ornittalissagigut. Imatut paasillugu biilit aamma aseroreeramik ujaraaqqat timmigamik. Tassa assut aamma ilaatigut takuagut, tassa eqqaareekkatsittut igalaarpassuit aseruatiterlutik illut arlaatigut innarlersimasut. Kisianni tassami una weekendi silarluleqqittussaavoq. Angummappisi, qanoq aamma piareersarpisi? Tassa piternerup kingorna qatsoreermat, Kommuneqarfik Sermersuarmi oqaloqatigaarput qullinerusut taakkulu aalajangerput illut qaavitigissimasut assigisaallu siallilertussaammat taakku matoqqaartussaallugit, utaqqisaasartumik. Taavalu ilai illut qaavit aamma putoqalermata aamma taakku qanoq taasarpaat, ikiortilikkanik. Qassunia. Taamaattumik matoqqaarlugu taava presenningi qalleqqillugu, sialuk illup iluani saannginniassammat. Taavalu taakku periarfissinneqarput teknikeqarfimmut Tasiilami. Ajoqutillit taakku nalunaarsorneqarput, taakkulu tunngavigalugit suliassat ingerlaarput, sulititsisinut, privatinut suliakkiippaat taakku. Henrik Andreasen, ulapilluarnissassinnik kissaallusi. Qujanaq unnuk manna attaveqarfigisinnaagakkit. Qujanaq illillu. Josefi Elviralu, tassa Henrik oqaluttuaa takuagut. Tusarlugit qanoq ippat? Takorloornaqaaq illoqarfik nalunagu qanoq ittuusoq, tassami. Takorlooruminarsineruvoq uannut soorlu qanoq sakkortusimatiginersoq. Taamatut soorlu annaassiniaraluarlutik, tassami ikiuiniaraluarlutik allaat ikiusinnaajunnaariataarlutik. Sulisuulluni taamatut imaannaasimanavianngilaq, taavalu soorunami ilaqutariippassuit annilaangallutik, ernumallutik pisimanissaat takorloorsinnaavara meerarpassuit, nersunaqaaq assut. Elvira. Ja, imaattoq soorlu aamma taakkua inuinnaagamik ilaa tamaasa. Ilumoortumik pikkorinnaarnarsuarput, nersualaarnarlutillu. Aamma takanani ileqqooreerami kikkut tamarmik imminnut tikilluaqqusut ikioqatigiittut. Taamaammat aamma naatsorsuutigikannereersimavara, taamatut pisoqareernerata kingorna arlaatigut naapikkumaartut. Taava nutaarsiatit imaattukkut Kommuneqarfik Sermersuup imaattuanit sidiani ikkunneqarsimasut takuara ataatsit hundrede qassit 47 ataatsimuukkattussimasut. Taava kisianni aningaasaliisoqarniarneratigut imaattoq forsikringeqanngitsortaat aporfeqarsimasut. Taavalu arlalippassuit Facebookimi katersuiniartitsiniarlutik nipeqartut tusaasinnaavakka. Sulilu katersuiniartitsineq aallartinnani iluamik. Taanna alloriarnissaa takorluukannersinnaavara. Alloriarfiginissaa. Tassa aamma tusarparput inuit tassa 50 tungaanut qimagussorneqarsimasut katersortarfimmut. Ilissi misiginikuuisiuk? Uanga qimaatinneqarlunga misiginikuunngilara. Tamatigut piterartoqaleraangat eqqissisimajuaannartarpunga aamma sulimut. Soorlu misigisimasarpunga igalaap matoortitileraangata, soorlu qanilaarneq, qaninneq, qanittuaraaneq imminut attaneq taannartaa malugisarpara. Taavalu pinartoqaleraangat toqqissisimasarpunga misigisimasarlungalu inuit ataatsikkoortariaqartugut. Ataatsimoornermut uanga inuttut nuannarisaqartugut. Naluara sooq toqqissisimanarisarnerlugu inuit taamannak attaveqatigiinnialeraanni. Pinartoqartillugu. Ja. Tassa qularnanngitsumik nunarput tamarmi malinnaakannerpoq arfininngormat ilami pisoq sakkortulaarnikuunermut. Aamma ikkua pulaartugut paaserusunnarpoq. Ilissi aamma malinnaavisi piterallarmat Tasiilami? Malinnaalaarpunga Facebookikkut. Uanga takunikuunnginnakku tupigusussuarpunga. Naja illimmi? Uanga imatut malinnaaneq killeqalaarpoq arfininngormat qaaqqusaanikuugatta. Kisianni aqaguani paasivakka aamma tupannaqaaq takillugit taama annertutigisut imaat. Qujanaqaaq inunnut ajutoortoqarsimanngimmat. Ja. Taakku aperilaareerakkit aamma Messengerikkut attaveqarfigaarput Tasiilamut attaveqaqqippugut Aaron Aaronimik atilik Aaron Jonathansen attooqarfigaarput. Haluu Aaron. Ilissi arfininngormat unnuk ilissinnut qanoq ippa? Pissanganarsimavoq aatsaat uanga taamanna sakkortuliorluni misigisimagakku. Tassa aamma oqaloqatigiinnitsinni eqqaanikuuat anorip sakkortusiartulernerani angallatit ornissimallusigit. Inuit amerlalaartukasiullusi tassa angallatinukarsimavusi. Tuuttammi eqqaassavarput tassani ammukaqqaarsimavunga qulingiluat missaaniugunarpoq. Takanua angallalitta eqqaani tikippunga teatertut tangajummi. Taava tassani miitsertariaqartugut aajunngimmat angallaliup eertaqqissimavunga. Tassani eertaqqinninnut uagutsinnit isertitsiarnitsinni manna nalaani attangartigivunga, attappigineqartunga kammalaalinnunngaanniit angallalit pertaasartakkit tangaatsimalit. Taava taanna nalunngisara attappeereertugut, taganivalertila, biilit tunua igalaava qaarpoq anertinnerani. Taava taganiva tikippugut, eeraalertariaqartimalertaqartuni IV-15 missaaniipput, takananiittut. Qujanartumik aamma tassani sukkakkaavimmi igeeqaligeeqattaarneq pivoq annertuliilumi aaqqusertoqartimanngimmat aamma tassani qujanaqquliivaa, igeeqaligeeqattaarneq kingunerisagut annertuliilumi angallalini aaqqusertoqanngilaq. Taava takanani tatsiarneq nalaani attaluarnartumik ilagu kummippuuikku igaartariaqartimavoq angallalimut attamut pertaasartaat ilaqqinniassammagit ernumanartoq ima aalanerani kittagaaleqqaartinneranni tassani IV-mmartiittut igaarput aappaala kummippuup paarivaat taava uagut pertaasamik paarisimavarput taanna kummippuup tingissagaluarpat, saavilissagaluarpat, piareersimavugut tiimiaannartugut. Tassani igaartaraarmat umiit angallalimut attamut pilaga sakkortukaamik tigileqqimmat, kummippuup tingittakkaluarpoq qujanartumik umiitsiamut uninnganiinnarmi tingilaanngilaq taanna kummippuumiittaq. Pissanganarsimaqaaq aamma qujanartumik tassani igeeqaliginnitta kingunerani annertuliilumi aaqqusertoqanngilagut. Taava eertaajaatta, takananngaanniit eertaajaatta anertit suli sakkortuliilumi tigiittaqqilerput, tassanili aalajangersimavugut nuliarali oqartila attaluarnaqaaq angallat taamaanniartut uagut itsersortariaqaratta nammineq uagutsinnit tasimaannartariaqarpugut aamma mersertartaqaratta uagutsinnit. Tassa anori sakkortuallaalermat taakkua aaqqissuunniakkasi qimaannartariaqarsimavasi. Angerlamut apuukkassi misigissutsit suut pigaagit? Eqqarsarnarpoq annertukaamik ukuat angallalit takananiittut amerlaakkaajugut akikitsivinnaanngimmata, ajutoortoqassagaluarpoq taamanna annertukaajoqqutsumik uagutsinnit kinguneqarsinnaanera naligiinnginnatsigu pissanganarsimavoq. Taavali anertit taamanna sakkortusiartornera sukkaliila taamanna angallaliut susinnaaginnartugut oqarpugut attaluarnartumik. Eqqarsarnarpoq paasigiga taamanna sakkortuliisinnaammat anertit. Pitera tassa qaangiutereertoq Tasiilami illoqarfissap iluani qanoq misinnarpa nunaqqatisilu? Soorunami aappaa tupinnarpoq taamani annertulilimmi aqusiisinnaammat, taanna. Kisianni sakkortungaatsiarpoq. Taamaammat annertoqaaq aamma aqusiisimanerat. Makkivat eqqarsarnarpoq, pitsakitsuarniit taakkua pilaajaqartitsiniit ikiorneqarnissaat kissaaliinnarpoq. Makkivat pisortat suli peqarpit ilaat, taakkua ernumananngitsut suaqa iliuakka iluarterneqaqqissapput. Kisianni pitsakitsuarniit taakkua guitarmi ernumanarpoq. Ukioq imaasertaraarpoq. Umiarsuaq nakkalaaqaartalerpoq. Alertussanik amigaatsuugaarpalut, qaninnerat nukiinissaa nittartilerpoq taava ikiorneqartannissaq taakku kissaaliinnaqaaq. Paasinarpoq. Qujanarlu unnuk manna Aaron Jonathansen attaveqarfigisinnaagatsigit, neriuppugullu qaangilluarumaartusi. Qujanaq. Tassa Aaronip oqarneratut taanna nillertikkiartulerami sila ikiorsiinissaq taanna neriuutigineqarpoq. Ilveerillu aamma nammineq oqaatigaa tassa ikiuiniartut taakku aallartissapput. Qanoq neriunnarpa nunaqqatit eqqarsaatigalugu? Tassa uanga taannaqqissaaq aamma ernumatinga. Pissakinnerit soorlu eqqaareerpara soorlu taakkua forsikringeqanngitsut. Taavalu pissakinnerit namminerlu illuutillit soorlu illunut taanngilereernikut utoqqalereernikuullutik. Taakkua pissakinnerit ikiorserneqarasuarnissaat ukiortinnagu taanna angorusunnartorujussuuvoq. Taavalu aningaasaliisussanik imaluunniit pisortat ikiorsiisinnaanissaannik neriunnartorujussuugaluarpoq, tamatta naligiimmik pisinnaanerussagatta. Imla tassami. Josef, angaavut? Tuu tassa soorunami neriunarpoq ikiorsiisussatut pisussaaffillit suliniapallassasut una, pisoq soorlu ajunaarnersuartulluunniit taaneqarmat. Taavalu ukiup imaalineq eqqarsaatigalugu nillertilernera eqqarsaatigalugu ilaa umiarsuaq imaaliallaanerluni tikeriaannaasannginnami. Sukkasuumik suliniapallattoqarnissaa nalunngilara aallartereerpaluppaa taama, iluatsilluassagaat neriunarpoq. Tassa Illeq naanialissavarput, unnuk mannalu pulaartorisinnaasasi Elvira Kuitsi, Josef Kaajammat, taavalu Naja Lund Kielsen, Sascha Blidorfilu. Messengerikkullu tassa Tasiilami attaveqarfigisagut unnuk manna qutsavigalugit Illeq maanngaanniit naanialissavarput. Maanngaanniillu aamma qilanaartigiinnarsinnaavara sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqalerpat nipilersornerup silarsua aningaasaateqartussaavugut. Tassami Nuummi akisuanerit festival una weekendimi ingerlanneqartussaavoq. Tassanilu aamma nipilersoqataasussat nuannarineqarluartut aamma maani pulaartorisussaallutigit. Taamani qilanaartuusillunga unnuk naalluarniarisiuk.